Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы жамагъат. «Ата журтда ана тилни сакълайыкъ» деп аталгъан бериуню тёртюнчю кесегин беребиз. Студияда Къоркъмазланы Салима, пультда режиссёр Къобанланы Ансар. Республикабызда миллет тилле унутулуп баргъанлары себепли беребиз бу сорууну таймаздан, не мадар этсек сакълаялырбыз ана тилибизни деген сорууну. Къарачай-Алан халкъ бирлешликни башчылары тилибиз сакъланыр ючюн этиллик ишлени тизип, аланы да жашауда толтурур жанындан кюреширге оноу этгендиле. Эсигизге салайыкъ, талай кюнню мындан алгъа радиону студиясына жыйылып, жамагъат къуллукъчула, алимле, жазыучула, айтыргъа, ана тил сакъланыр жанындан ишлеген адамла кенгешип, не этерге керекди тилибизни сакълар ючюн деген соруугъа жууап излейбиз. Ол кенгешни бир ыздан берелмегенибиз, не уа бир да къурса да экиге бёлюп берелмегенибиз да, ана тиллеге къаллай къарам болгъаныны, миллет тиллени къаллай даражалары болгъаныны бир кёргюзюмюдю. Эфирде заманыбыз адаргы болгъанын чертгенлигимди. Сау кюнню ичине жарым сагъат. Республикабызда бир магъаналы иш этилсе, аны юсюнден да айтыргъа керек болабыз да, аны бла бу кенгешни эфирге чыгъыуу стукку этилди. Алайды да, ушагъыбызны аягъына жетгинчи, башын унутхан болурсуз. Кенгешде бары да бир оюмну айталла. Ана тилибизни жарны башындан къарагъанын, къысха заманда сыртындан тюшерге боллугъун чертелле. Ана тилибизни, бай тилибизни, назик тилибизни, шатыкъ тилибизни мындан ары да сакълар ючюн этиллик ишлени юсюнден жыйылгъанланы хар бири кёлюндегин айтады. Аллында бериулеге тынгылаялмай къалгъан бар эсегиз, интернет деген жолдашдан табарыкъсыз излесегиз. Къарачай-Черкес телерадиокомпанияны сайтында. Анда бериулеге тынгылап, оюмларын жазгъан адамлагъа, жарсып телефон бла сёлешип кёллериндегин айтхан адамлагъа ыразылыгъыбызны билдиребиз. Аланы айтханларын, жазгъанларын да эндиги бериуледе эшитдирликбиз, Аллах айтса. Бусагъатда сёзню Батчаланы Айтекни атын жюрютген Къарачай илму-тинтиу институтну филология бёлюмюню башчысына Акъбайланы Харуннга беребиз. Иги ишни башлар иннетигиз барды да, Аллах болушсун. Жангыз бир заты, не этерге излегенибизни кескин ангыларгъа керекбиз. Адам бет жарыкъ болур ючюн этер жумушундан. Билмегенинги этмешекди, бауундан бир жан атыр дейди да. Биз биринчи ангыларгъа керекбиз, биз къайсы тил бла кюрешгенибизни. Къарачай тилни абаза, черкес, ногъай, орус тил бла бирге бизни республикада эки даражасы барды. Закон бла. Бир жанындан кърал тилди, бир жанындан миллет тилди. Школда биз миллет тилни окъутабыз, кърал тилни окъутмайбыз. Анга республиканы къыйыны жокъду. Ол Москвадан келген ол 3 сагъатды. Ол миллет тилди. Миллет тил къралны борчу тюлдю. Ол жамауатны кесини борчуду. Бир жангыз адам бир жангыз адамгъа амалсыз окъургъа керексе деп окъуталлыкъ тюлдю. Ол бизни къралны законларына да къаршыды, дунияда бютеу адамны эркинлигин жакълагъан законларны барына къаршыды. Аллай иннет. Ол себепден келигиз, биз кесибизни кийик этмейик бютеу дуниядан. Алай а кърал тилни амалсыз этген да этелле, этерге эркинлик да барды. Сёз ючюн, бизни къралда орус тил кърал тилди, амалсызды бютеу къралны жеринде. Тюркде да тюрк тили алайды да. Бизни республикабыз, конституциябызны окъуюкъ, къралды. Къралды, аны кърал тили барды. Ол себепден къарачай тилни кърал тили даражасында амалсыз этерге боллукъду, аны хакъын да бизни республиканы ачхасындан тёлерге керекдиле. Ол эки затны бир-биринден айырмайын, биз хаман кеси кесибизге чалдыу салып, не этгенибизни ангыламай булгъанып барлыкъбыз. Энди кърал тилни юсюнде ол тамадаланы болсун, депутатланы болсун, жамауатны болсун, иннети, умуту толур ючюн бир затны этерге керекбиз. Республиканы конституциясында ачыкъдан жазылып турады да, ол беш тил кърал тилледиле деп. Алай а запятойдан сора бютеу къагъыт жюрютюу, иш жюрютюу, тёречилик этиу бары да орус тилде деп жазылып, аланы даражаларын жокъ этип къояды. Ол анга кёзбау дейле. Циркде ойналыучу кёзбауду ол. Ол запятойну да ары алып, алайгъа точка салыргъа керекди. Кърал тиллемиле, кърал тилледиле. Кърал тилни даражасы белгилиди. Анда иш да бардырылады, жазыу да бардырылады. Андан да артлап, кърал тилни аллында къралны юч борчу барды. Ол ачыкъдан жазылыпды. Бир жанындан закон бла жакълау, экинчи жанындан жашауда орун бериу, толусу бла ишлетиу. Къалайында да. Къралны оноуундан башлап, тюбюнде детсадха дери, да, ол сабийле тургъан жерге дери. Бютеу жерини, ючюнчюге, ачха бла аны жумушун толусу бла бажарыргъа. Ол борчуду къралны. Ма бу борчланы юсюнден атып, 20 бла ненча жыл бла бизни республика къуралгъанлы, бизни республиканы башчылыгъы да, къраллыгъы да анча жылны ичинде миллетлени, кърал тиллени аллында тамам уллу борчлу болуп турады. Тёлесин анысына. Ачыкъдан акъ дерик болсакъ, неге? Ма ол затны ары кетергенди да, борчу болмайын, борчун да тындырмай турады. Ол бир жанындан. Экинчиси, ма бир жанында сен айтхан, адам тёгерегине къарап. Адам алай къарангы тюлдю. Базарда манкъурт болуп, къуру къарнына къарагъан адам да алай къарангы тюлдю. Тёгерегине къарап, кесин тас этмей джашай эсе, не кёре эсе, анга кёре джашайды. Бизни биягъы Конституциябыз ишлеген джеринде, ол ишлемеген джерин айтмайма, ишлеген джеринде ачыкъдан джазылып турады. Джерлени, сууланы атлары, кърал къуллукъла болгъан джерлени, кърал бирлешикле болгъан джерлени барыны да атлары бютеу кърал тилде джазылыргъа керекди деп. Тилерге тюл, быланы дауларгъа эркинбиз, дауларгъа керекди джамагъат организация. Сёз джокъду, анга ачха джояргъа керекдиле. Ол аланы ишлериди. Аны тышында кърал тиллени юсюнден сёлешген заманыбызда, бюгюнлюкде, сёз ючюн, кърал тилни школда окъутургъа деп биз даулар ючюн, биз не этгенибизни ангыларгъа керекбиз. Окъуу система къралны джанынданды да, келигиз, бир затны кескин энтда ангыларгъа керекбиз. Былай деп тарыгъыр ючюн кърал тил не халда тургъанын ангыларгъа керек. Ётген 10 джылдан бери бир джангыз тинтиу болгъанмыды? Ауругъанны не халда тургъанына доктор диагноз салмай, дарман бермейди. Бизни тилибиз не халда турады? Билебизми? Огъай, билмейбиз. Ушатабыз, кёлюбюзге келгенин айтабыз. Ол аны диагнозу тюлдю. Илму дараджада, социолингвистиканы дараджасында. Сёз ючюн, бюгюнлюкде университетде барды аллай устала, социологла барла. Бир беш-алты алимден бир къауум къурап, азы бла бир 2-3 айны алай тинтиу этип, аланы хакъларын, нелерин этип, аллай бир не халда тургъаныбызны ангыласакъ, бек иш боллукъ эди. Къарачай тилде сёлеширге эркинлик школда къуру 3 сагъатды, 28-ни ичинден. Ол аны джартысы да тюлдю, тёрт этип бири да тюлдю. Школдан чыкъдыкъ орамгъа. Орамда ана тилге къаллай бир орун барды? 1 сагъат да джокъду. 24 сагъатны сёлеше турама мен, башха заманыбыз джокъду. 1 сагъат толу джокъду орамда. Юйюбюзге кирейик. Хар бирибиз ма кесибизни юйюбюзге кирейик. Юйюбюзде биз, юйюбюз, юйдегибиз бла, сёз ючюн болсун, балаларыбыз бла къаллай бир сёлешебиз ана тилде? Къаллай бир хыйсабыбыз барды ала бла ана тилде ушакъ этерлей? Хо, къарачайлы болгъан къыйын ишди. Ол себепден мен къыйынымы салыргъа керекме деп кюрешген адам 1 сагъат, сагъат бла джарым, андан кёпге биринги да джокъ заманыгъыз. 24 сагъатны ичинде сагъат бла джарым кесине тапмагъан джашауда орун тил. Бу къайда юренирге керекди, къайда айныргъа керекди, къайда болургъа керекди? Ол себепден ол иги да, аман демейме. Ол хакъ бюгюн алайды. Биз ол дараджагъа келип турабыз. Бизни бютеу китапларыбыз, окъуу китапларыбыз школдагъы, бютеуле, бири да къалмай, джангы чыкъгъанлары да, эскилери да, тилни билген къарачай сабийлеге, сохталагъа грамматиканы юретирге деп чыгъарылгъан китапладыла ала. Тилге юретирге тюлдюле ала, тилни грамматикасына. Алай демеклик, бюгюн окъуу системада къарачай тилге берилген, ол къарачай тил тюл, миллет тиллеге, башхала бла келишдирлик болсагъыз, аны иннетин, умутун, джумушун да тюрлендирирге керекди. Аны тюрлендирмей, бизни ишибиз бет джарыкълы болмайды. Не ючюн десегиз, тилин билмегеннге грамматикасын окъутхандан магъана джокъду. Ол китапланы чыгъарып тургъандан магъана джокъду. Ол анга сейир да тюлдю. Ол себепден киши да барыргъа да сюймейди. Хакъ дерик десек, школну 11 джылны окъуп бошагъандан сора, устазла, айтыгъыз. Андан да бек университетники айтсын, экзамен ала билелле, ары баргъан заманларында изложение салалла. Кёпмюле, бешге толусу бла джазалгъан. Университетге ол къарачай тилден устаз болургъа деп кесин устагъа санагъан адам барады ары. Джокъду, болургъа мадар да джокъду. Кёп болмайды, ана тилден кюнюне анда сайлап игилени джыйылгъан элле. Эсигизде эсе, диктант болду. Устазла да бар элле аны ичинде, алимле да бар элле, сабийле да бар элле. Къарадыкъ ахырына дери, халатларын санап чыкъдыкъ. Беш салыргъа джангыз бир бармы эди? Иш джокъ эди. Устазла да джазалмагъанла. Бир къарагъыз, ол аман да тюлдю, иги да тюлдю. Мен къалай айтайым, бюсюреу этмегенлей тюлдю. Бюгюн бизни халыбыз алайда турады. Ана тилни халы алайда турады. Андан башларгъа керекбиз биз. Тилни халы алай эсе, биринчиге, илму джанындан тинтип, социолингвистика джанындан, доктор диагноз салгъанча диагноз салыргъа керекди. Хакъ не дараджада тургъанын. Алай демеклик, сёз ючюн, джамагъат организация къайдан ачха излеригин билмейме. Ачха излеп, ол алимлени да табып, бир-бирлерине байлап, борч салып ийсегиз, ала кеслери айтырла, неллей бир заманнга, къалай, не бу джоюм этилгенин, анга кёре. Ол бир джанындан. Экинчиси, ол этилгинчиге огъуна дери барыбыз да кёрюп турабыз. Биз тилни билмеген сабийлеге юретебиз. Ол себепден мындан ары ол 3 сагъатны анда тюз джоя билирге керекбиз. Кърал 3 сагъат бере эсе, биз аны да тюз джоя билмейбиз. Аны юсюне да тюз, аны бла хайырланмагъанлай, 4-5 сагъат не излейбиз? Келигиз, биринчи ол 3 сагъатны тюз хайырланыргъа юренейик. Алай демеклик, окъуу концепция керекди бизге. Бюгюннге дери болгъанды, этмегенди, а мындан ары этерге керекди. Окъуу концепция ана тилден, къарачай тилден да. Не берирге излейбиз, энди сабийни неге юретирге керекбиз деп, аны ангылап, анга кёре китапларын да, дерслерин да алай къураргъа керекди. Китаплагъа кёре тюл, иннетибизге кёре, умутубузгъа кёре. Ол да бир джанындан. Алай этилинмейин, бизге окъууну юсюнден сёлешгенибиз алай сейир тюлдю. Не ючюн десегиз, ана тилни айнытыуда эм кючлю, эм хайырлы мадарыбыз школду. Алай а школну да аллай бир орну джокъду анда, айтама да, 3 сагъатды ыйыкъны ичинде. Ол себепден школ бизни сау къалдырырыкъ джандарманыбыз деп акъылыгъызгъа келтирмегиз. Къуру 3 сагъатды школ. Университетники андан да азды. Университет устазла хазырлар. Саулай миллетге тюлдю ол. Ол устазла бла кюрешеди, алайда беш-алты адамлары болады аланы бир джылгъа. Ол себепден келигиз, ким бла, не бла ишлерибизни кескин ангылайыкъ. Миллет тилин деген заманыбызда миллет тилге кърал 3 сагъат берип турады, аны ачхасын да тёлеген этеди. Аны бла тюз хайырлана билир ючюн концепция къураргъа керекди. Ол концепциягъа кёре джангы биринчи классдан 11-чи классха дери джангы китапла этерге керекди. Ол китапланы этген заманда бусагъатда 20-25 минг сом гонорар бермейин, алалла, бир адамны ай айлыгъы тенгли бир болмагъан затны не деп бересиз, джылдан артыкъ кюрешген адамны къыйынына? Ачыкъдан конкурс этигиз да, ол гонорарларыгъызны салыгъыз да, адамны кёзю къарарлай, учунурлай. Ол кёбюрек болса, керти уллу билими болгъан алимлерибиз ишлерин къоюп, аны бла кюреширле. Алай демеклик, китабынг, ол артда чыгъарлыкъ китабынг аллай бир деменгили боллукъду. Затны бичген заманында къызгъанчлыкъ этсенг, бичип бошагъандан сора не аллыкъса? Аны тышында, ма бир айтханлары, сабий школда биз аны патриот этерге керек тюлбюз. Ол аны бла кюрешгенле патриот болургъа керекдиле. Сабий къалай алады? Татлыды, джылыды, джумушакъды, къайдам, ариуду, анга кёре болургъа керекди. Китапны да, дерсни да, хар нени да дараджалары. Ата-ана дерсге иемиле, иймеймиле, алагъа айып этерча этилмейме. Алай а, джамагъат кеси айып этер ючюн, джамагъатны ичинде аны кесине айып кёрюнюр ючюн, ол къарачайлыма деген, къарачайлы болуу мода болургъа керекди. Ма аны бла кърал тюл, аны бла джамагъат организация кюреширге эркин да барды, мени сартым эм уллу борчу да олду. Кимге болса рияд берирге бизни джокъду эркинлигибиз. Алайына алыгъыз. Келигиз, законну бузмагъанлайыкъгъа, кийик болмагъанлайыкъгъа, кишини эркинлигин да сындырмагъанлайыкъгъа, биреуню кёзюн къаратыргъа юретейик. Ол себепден ол джамагъат организацияла къарачайлы болууну сыйлы этерге тырмашсала, public relations дейле да, пиар кампания. Ачыкъдан пиар кампания этерге керек. Ачыкъдан реклама этерге керекди. Хар товаргъа реклама этилинеди. Кърал къаллай бир ачха джояды, орус иннетни джаяр ючюн. Россия иннетни тюл, орус иннетни джаяр ючюн къаллай миллиардла джояды. Да сора къуру къарачайлыла ючюн да дунияны башха джорукъларын чыгъарыкъды. Ол джорукъла бла биз да хайырлана билирге керекбиз. Аланы хайырландырыргъа да керекбиз. Ол себепден джамагъат организацияны къайдан табарыкъбыз билмейме. Бюджетигизде азы бла тёрт этип бири саулай бюджетигизни рекламагъа болургъа керекди. Не ючюн? Тёрт этип бирин рекламагъа салмагъан бир джангыз бизнес бет джарыкълы болмайды. Бир джангыз бизнес дунияда. Бизни ючюн да башха джорукъ джокъ дунияда. Бюгюн да республикада талай джылны мындан алгъа башлап, бюгюн да этилмей къалып кетди. Республиканы билим бериу джанындан закону битмегенди. Республиканы кесини окъуу, билим берген мардалары, стандартлары джокъду. Биз къарачай тилни окъута эсек, ол къалай болургъа керекди, къалай окъутургъа керекме, ахырында мен андан не алыргъа керекме деп. Джокъду аллай. Аллай стандарт джокъ. Быйыл берген. Излем барды. Огъай, проектде бар. Бир къарасыз. Ол родной язык деген дерсге барды аллай излем. Аны тышында къарачай тилге, абаза тилге, хар тилни кесини барды энчилиги. Хар тил да бирча халда тюлдю къралда. Татар тилни халы бла абаза тилни халы бир тюлдю. Ол себепден республика кесини аллай излемлери болургъа керекди. Школгъа борч салыннган. Биз аны этмесек, кимге не дау салаллыкъбыз? Эм игиси, эм аламаты, керти айтама, биягъы ол социологлагъа айтханымча, ала битеу джамагъатны ичинде тилни халын билгенча, мени сартым, джамагъат организация къошулуп, ишине тюл, кёз-къулакъ болургъа, тюзлюкге къараргъа, кертилигине къараргъа. Билимлери болгъан устала сабийлеге тестле этемиле, ЕГЭ. Ма аллай тестле устазлагъа этдирилгенди. Не ючюн? Биз сабийлени не халда тургъанын билгенибизден сора, миллетни не халда тургъанын билгенден сора, ол аланы окъутурукъланы да не халда болгъанларын билирге керекбиз. Экиси бир-бирин тутмаса, бизни ишибиз бет джарыкълы боллукъ тюлдю. Кимге ишлегенибизден сора да, ким бла ишлегенибизни да билирге керекбиз. Анга кёре дерслерибизни да къураргъа керекбиз. Разы болсагъыз, ма ол да айтырыгъым. Ол аны айтханым, биз къарачай тилни билгенле бла кюреширик тюлбюз мындан арыгъа. Къарачай тилни билмегенле бла кюреширикбиз. Къарачай тилни билгенле 10% да джокъдула бюгюнлюкде ма былайда джашауубузну миллетибизге, ана тилибизге деп кюрешгенле, ана тил бла ишлегенле, аны бла джашау этгенлени ичлеринде джангыз бирибиз джокъ, джармаламай сёлешген. Сора кимге айып этерге излейбиз биз, сёз ючюн? Базарда сюелген аналарыбызгъа, эгечлерибизге, пичен чала тургъан къарнашларыбызгъа? Мени сартым, ол тюз тюлдю. Миллет тилин билмейди, тилни дараджасы аман тюлдю, бир да къоркъуулуду. Илму кёз бла айтырыкъ болсакъ, окъуу системада ишлетирге излесек, окъуу системада толусу бла ишлерлик тил дараджасы джокъду бюгюн тилибизни. Биз алгъын, ким эсе бир суугъа къарай эди да, алгъынча джашма дегенлей эте турабыз. Алгъын къара кюбюрлени заманларына къарап сёлеширге излейбиз. Огъай, къара кюбюрлени заманы кетгенди. Биз сабий заманда да къарачай атадан, анадан туусанг, къарачайлы болургъа джетген эте эди. Бюгюн къарачай атадан, анадан туугъан ючюн къарачайлы болургъа джетмейди. Бюгюнлюкде уллу къыйын салыргъа керекди адам сабийин къарачайлы этер ючюн. Ол себепден къарачайлы болгъан сыйлы, къарачайлы болмагъан былай бир кемиси болгъан адамча кёрюнюрге керекди джамагъатны ичинде. Алай а кърал ишге алмайды аллайны салыргъа деп, законну бузаргъа джокъду эркинлигибиз. Дагъыда бир затчыгъым, ол компьютер технологияланы юсюнден. 50 джылдан артыкъ болады дунияда интернет чыкъгъанлы. Биз алкъынча аны башыбызгъа хайыргъа джюрютюрге юйренмегенбиз. Муну кесини хайыры, хатасы да джокъ, кесинде бу технологияды. Неге хайырландыргъанынга кёреди. Алай а, 2 джыл болгъан сабийге ичинде бир къарачай сёзю, бир къарачай макъамы, бир къарачай иннети болмагъан техниканы нек бересе? Киши бермейди да сабийни къолуна, эт тартхан тирменнге салмай шой бармагъын. А нек беребиз да компьютерни, нек беребиз беллеу орнуна телевизорну? Мындан башларгъа керекди. Алай а берме деб кишиге биз дау салаллыкъ тюлбюз. Ол иннетни миллетге сингдирирге керекди. Разы болугъуз. Аллах болсун разы, Харун. Анала кеслерини сабийлерине къаллай бир заран салгъанларын ангыласала, телефонла бла тилни унутдургъандан тышында да саулукъларына дегенлигимди. Къатларына да къоймаз элле. Алай а кёрюннген джара болуб бармайды да, артдасына татырын иги ангылаялмайбыз. Сёзню назмучугъа, тамсилле джазыучугъа Дудаланы Муссагъа берирге излейме. Ма былайда энди къарачай тилни устазларына алай аттестация этерге керек деб, былай этерге керек деб, алайсыз да аланы къыйынлары уллуду. Алагъа ышанмайын, алагъа уллу сёлешсек, алайсыз да тилибиз аланы къыйынлары бла турады да бек, Аллахдан бюсюреу болсун алагъа, Аллахдан, миллетден да. Ма былайда айтылгъанланы башха джерде да айтырым, былайда тынгылагъаннга да айтырым. Уллула да унутуб баралла тиллерин, сабийле да унутуб баралла. Китабла джазаргъа кюрешелле, газетле чыгъаргъа керекди, журналла, зат дейле. Мен ангылагъан эм бек кереги ма бусагъатда сабийле, джыл болмагъан сабийледен башлаб, первый папа, мама деб айтмагъанлай, атам, анам деб айтырча, ма андан башлаб программала этерге керекди. Сыйыгъыз тёппемде болсун, мени кесими сабийиме, ма джыл 2-3 кюн мындан алгъа болду. Мен да эриксем, аллына бир телефонну салдым, ноутбукну салдым. «По полям, по полям, синий трактор едет к нам» деб, миллионла бла къараб, анда джаныуарланы да, цветлени да, кёгетлени да, этимлени да, айтымланы да, нени да, нени да бир къайтарыб айтыб туралла. Тракторну да, техниканы да, нени да юретген этелле. Ма къараб турама да, мен да ары дери эс бёлмейме. Не тюрлю джанындан да джырчыкъла бла, немечикле бла юретиб баргъан этелле. Бизде аллай зат джокъду. Сен ол газет окъурча болургъа ол сабий, журнал окъурча болургъа ол сабий сени тилинги унутуб бошаб, мыйысына башха тил сингиб бошагъан этерик. Ол джаны бла энди кесим да башлагъан эм бир-эки аллай юретген джырчыкъла джазыб. Ол джанындан Учкекенде талай адам да барбыз, роликчикле этиб, телефонлагъа кюрешейик деб муратыбыз барды. Башха адам къошуллукъ болса да, ма Кемал бла олтуруб сёлешсек да, Бекир бла олтуруб сёлешсек да, Сюлеймен бла олтуруб сёлешсек да, бир фонд къураб, Харунча, былайда юч Фатимача, затча, китаб джазаргъа керек болгъан адамла, учебник неме этерге керек болгъан заманда бир общий бир фонд болуб арада, андан ма бусагъатда ма мынга болушабыз, ма бусагъатда ма мынга болушабыз, ма бусагъатда ма мынга болушабыз деб, биз устазлагъа айтыб айланырыкъ тюлбюз да, бар да, ол бизнесмен бла сёлеш, ол фермер бла, цеховик бла сёлеш деб айтырыкъ тюлбюз да, биз аллай джумушну баджарырыкъ талай эр киши сюелиб этерге керек. Биз сюелиб этсек, анга кёре башха затлагъа да джарай барырбыз. Ол миллетге файдасы не кёб болса, анга кёре ол затлагъа къошулуб, финансировать этиб барыргъа керекди. Энди аны тышында ма ол сабийлеге этген программаладан сора да, башха ма кесими да барды бир талай басняларым, тамсиллерим, башларым, назмуларым, башха пахмулу ким адамла бар эселе да, джыйылыб, ортада ма бу керек, ма бу табыракъ джазылгъан деген затланы алыб, басмалай турургъа керекди. Сёз ючюн, ма бусагъатда китаб окъугъан аздан аз болуб барады. Бизде 10 джыл мындан алгъа бир кино этген эдик. Бизни бла даулашхан этелле, сен къарачай тилде этген затынгдан 1000-ден артыкъ диск сатыллыкъ тюлдю деб. Ма былайда артдан Черкесскийде къуру бир пиратский студия 17 000 диск сатхан. Аны ол киночугъубуз бла. Сау болсунла, Эльбрусоид зат да кёб зат этгенле. Но къарачай тилде энтда бир кино чыгъарыргъа мадарыбыз джокъмуду? Уллу кинола этмесек да, сагъатлагъа, 2 сагъатлагъа сериалла эталмасакъ да, бир 10 минутха, 5 минутха короткометражный эталлыкъбыз да. Не? Ачха. Вот, айта турама да, ачха да къураб этиб башласакъ, ма бусагъатда фондланы кёресиз да, благотворительный фондла къалай ишлейле. Ма бир ауругъанны суратын салды, ма мынга 200 000 сом джыяргъа керекди, энди 50 000 сому къалыб турады. Аны бла кюрешген этсек, ма быллай проектибиз барды, былай да былай этерге барбыз, къошуллукъ адамла, къошулугъуз. Алай этигиз, былай этигиз деб, къошуллукъ адамла табыллыкъла. Орус шахарлада затда джашагъанла бизден эсе бек талпыб туралла кесибизни тилибизге. Бизден эсе, ол элде джашагъанладан эсе, орус шахарда джашагъанла ачха тёлеб, сабийлерин окъутхан этерикле. Нарсанада окъутхан. Ма былайда излесенг, ютубда затда, ютубда кесинг телефоннга сёлешиб салсанг да, камерагъа сёлешиб салсанг да, ноутбугунг камерасына сёлешиб салсанг да, къарачай тилден ютуб канал этерге боллукъду да. Не тюрлю тилинде кёргенме, осетинча барды каналла, якут тилде барды. Не тилде да барды, къарачай тилде кёрмегенме аллай зат. Энди кърал къуллукъчула кеслерича, кърал джанындан да керекди поддержка. Но бизни миллетибиз Къазахстанда, Къыргъызстанда не къралы болмагъанлай, не немеси болмагъанлайына атылыб тургъан сагъатда да тилин тас этмейин къайтыб келген этгенди. Биз кесибиз да кюреширге керекбиз, къарыуубуздан келгенча. Аллах айтса, бу ишлени мен этерге деп турама, этген сагъатымда сизге да звонить этерикме, мына Фатима Магомедовна биринчи устазымды. Анга да звонить этерикме, Тамара Казиевнагъа да сёлеширикме, Фатима Таугериевнагъа да сёлеширикме, да керек болса Тюркге да, барыгъызгъа да неме этерикбиз, башха адамла да, Аллах айтса, къошуллукъ болурла. Хар ким ол фахмусу джетген, къарыуу джетген затчыкъны этип барса, ол заманда миллет аны бла аллына айнып, тилибиз да айнып кетер деп аллай муратым барды. Сау бол, Муса. Аллах берсин ол игиликни. Баттыланы Кемалны оюмуна да бир тынгылайыкъ. Кемал Кавказ миллетлени ассамблеясы конгрессини советине киреди, тилибизни сакълар джанындан кёп кюрешеди. Айтырым, ма бу оюнланы юсюнден айтхан эсе, 10-гъа джууукъ оюн чыгъарма къарачай тилде. Бир оюнну 3000 адам ойнагъан, ол бирин 120 адам ойнагъан, ол бирин 21 адам ойнагъан. Тохтаусуз чыгъарып барып турурча да къыйын джокъду, алайда бир проблема да джокъду. Качественный иги оюн чыгъарыр ючюн анга заман бёлюрге керекди, неме этерге керекди. Оюнум да алай болады, сёзлени, затны юсюнде. Былай чам халда, адамны эсин алырча, сюйюп ойнарча, алай барады. Бир кюннге 1000-ден адам ойнап къойгъан оюнну. Бир адам, бир адам илешип барады оюннга. Сакълап да турады, къачан чыгъарыкъ деп. Ну, алларына ашын берип турургъа керекди ол оюнну. Телефондан кёзлерин алмайла, сабийле тюзю, алай кёп адам. Сау болсун, бу Соитни джумушун бардыргъан да мадар этерге керекди. Тохтаусуз кёчюрюп, кёчюрюп, кёчюрюп барыргъа керекди. Хар затны да. Мен айтыргъа излегенлерим. Биринчиси, директорланы джыйып бир кере, бетлерине къарап айтыргъа керекди. Утренниклени къарачай тилде бир этигиз сабийлеге деп. Къыйын тюлдю, ачха джоюлгъан керек тюлдю. Материал барды, Аллахха шукур. Экинчиси, бизни заманыбыз джетген, уже пазлла чыгъар, ол джашаугъа киргенди ол оюнчукъла. Пазлла чыгъар эсе, сабийле ойнагъан этелле аны. Аны сау Северный Кавказгъа джетерча, бир станокну баасы 1,5 миллионду. Ачханы бир джанына атайыкъ да, фабрикагъа, ма бу картланы этгенбиз. Ма бу картлагъа пазлла чыгъар десе, чыгъарып аллыбызгъа салгъан этерикле. Тюкеннге саласа, садиклени затындан борчлу этип къоясыз. Тилесек, кесибизни адамла бла, сабийлеге бу пазлланы бир алыгъыз деп. Аланы алалла да, аланы берелле. Джукъ да джоюлмайды, салгъан ачханг китайский пазлла бар эсе, бизни пазллагъа кёчюп барады. Бир адамны бир джумушчугъу да ол. Экинчиси тетрадла. Тетрадла эте эсек, бизде школда 12 000 сом ачха джыйылса бир классдан, школдан 12 000 сомгъа, любой типография кёзлерин джандырып къарап туруп, ким заказ берлик деп. Тетрадларынгы заказать этесе 12 000 сомгъа, и ма былайда да Джырчы Смайылны джазаса, башха геройларыбызны джазаса, табигъатыбызны, мекямларыбызны, арт джанында умноженияны къарачай тилде джазабыз. Ол да файдады, ол директор школлагъа сёлеширге керек, тамадалагъа сёлеширге керек райондан. Экинчиси, сёз джаяйыкъ или закон чыгъарайыкъ, сёлешейик, келишейик аны юсюнден. Къарачай тилден отказаться этген сабий бара баргъан сагъатда къарачай орунланы алаллыкъ тюлдю. Сен гитче заманынгда къарачай тилни окъуллукъ тюлме дегенсе, Къарачай-Черкес Республиканы главасы болургъа мадарынг джокъду сени, деп аны сингдирирге керекди. АТП-ны директоруна барып тилерге, кесибиз къарачайлы шойбуз. Маршруткангда да ма былай табличка чыгъарып сал, шо нарт сёзлери бла. Тюбюнде орусча да кёчюрюп сал, нарт сёзлени джаз. Поездле да барла, Таджикистан, Москва поезд да барды, аллай табличкала. Бизге нек болмайды, олтуруп безип баргъан адам, ол нарт сёзчюкню окъуп кетсе, сабий интереси болса, къыйын тюлдю да. Орузланы да уже джыл кюрешеме. Сау болсун, Харунну китабын да окъуп, элде да талай затны соруп, орузлама чыгъарыргъа керек бизге, хар юйде да джасалып тургъан, ма былай табигъат орузлама, ол бош орузлама, неме, джулдузла бла кесек затчыгъыбыз барды анда, джарты-къурту, барын да этип, ариу джарашдырып, орузлама салыргъа керекди. Анда къарачай тилни, Бекир айтхан эди, къарачай тилни кабинетлерин аламат джарашдырыргъа, сыйын кётюрюрге къарачай тилни. Андан сора сыйлы тёппемде да къыз сабийчикге, бир джаш сабийлеге башха тюрлю хоть бир кере адетни айтыргъа керекди. Имам келип окъ айтып кетеди. Ким айтады? Ма бу Союзну заманында этика семейных отношений деп баргъан дейди, аллай предмет. Атасы, анасы эс билмей къалгъан сабийле эшитирге керекди. Адетни зат къалай болгъанын, не, къыз сабий кесин къалай джюрютюрге керек, ол джаш сабий къалай этерге керек. Классный час урокда, энди школну юсюнден сёлешейим. Классный часда кёбюсюнде олтуруп чачылып кетелле. Сабийле да, учителле да. Ол сагъатда адетни юсюнден сёлеше тургъан боллукъду алайда. Пенияда неме барды. Пенияда къарачай джырланы джырласынла. Талай джырны обязательно этерге кюрешейик. Кёп миллет болгъан школла, джукъ айталмайма, ючкюгенде, Аллах буюргъанча, аны этерге боллукъ. Сора сабийлеге школда кийимле кийдирелле. Бир школ алады да, шотландка деп неме этеди кесине, аллай немени. Бусагъатда закон джорукъ къалгъан, билмейме. Къыйын тюлдю да, къарачай орнаментчик болсун, къызчыкъланы берди. Къарачай кийимле кий демейме. Былай къарай, къарачай сабий болгъанын танырча, кесини миллетини элементчиклери болсун. вышивкачыкъ болады, или ол кийиз бёрчюкден киерге борчлу этебиз. Сора бир да уллу затха санайма. Раскраска деб барла. Сабийле школгъа дери джюрюгюнчюннге башлайла, джазыб башлайла. Аллах айыб этмесин, бир художникге бир кюнню джумушу да ол бизге раскрасканы джарашдырыб берген. Суратчыларыбыз барды. Аланы бир кюнню джумушлары да этиб берелле да, аны типографиягъа айтсакъ, ну, сюйюб этиб берликле. Ачха этдиребиз да. Къытайны производительден кесибизге кёчюребиз. Кесибизге ишлетебиз. Къагъытланы сатхан, китабла сатхан эки-юч тюкен барды. Ала бла сёлеширге да боллукъду, ала да ангыларыкъла, ала да бизни адамладыла. Сора къралны джорукълары бла, прокуратура болады, судму болады, кърал мекямла барында да табличкаларында орусча джазылгъанча къарачайча джазылыргъа керекди. Аны да дауларгъа керекди. Ол къралны джоругъу бла алайды. Аны къайсы унутуб къоялла. Районну башчыларына барайыкъ, тюкенчилени барына чакъырсынла, барына да айтайыкъ. Тюкенлеригизге, ну, кими Афродита дейди, кими Нептун дейди, керти бар. Джарамагъан сёзлени да айтыб къоялла, динге келишмеген затланы. Къарачайча атла бла атагъыз. Аны юсюне ма шехерни туризмни джоругъу бла неме этерге боллукъду. Привлекательностун деб, законну да, аны юсюнде проект этерге турама кесибизни Народный собраниягъа. Анда да экзотика болурча, национальный колоритни кёргюзтюрча деб, былай борчлу этиб къояргъа боллукъ деб турама, ма тюкенлени къарачайча атаб барырча. Аны юсюне ма Карачаевскийде институт барды, анга мадар болса, джумуш берлик эдим. Ма бу джангы чыкъгъан затланы, тюкенде не зат харакет бар эсе, анга къарачайча атларын джазыб берирге, къураргъа. Китабчыкъ болса, аны юсюне тюкенлени да борчлу этерге излейме мен. Орусча джаза эсе, къарачайча да джазсын. Джер-суу атланы, Джагонас деб, речка. Орусча джазылгъан эсе, къарачайча да джазылсын. Ачха джойдурмай, сёлеширге керекди, битирирге керекди. Бир-бирине ачыб проблемаларыбызны. Мен алайда уллу проблема кёрмейме. Байрамларыбыз бар, байрамлагъа аланы сагъына тургъа керекди школда. Ма былай байрам, ма былай неме кюнюбюз, ол да себебге санайма. Аны экскурсияланы этген этелле бизде. Нарсанагъа баралла, башха джерлеге баралла. Аны борчлу этиб къойсакъ, кесибизни республиканы тышына чыкъмасын деб. Энди сау болсун, ма Рамазан Пахатович. Ма бу джумушланы барын эсиме айтханына, эсиме тюшген джазалгъан былайда, башха затларым да бар эди. Бирине да огъай демегенди, бары да джаратхан эди. Аубекир да ол бир этген эди. Мен эталлыкъ зат, аякъларым джуугъаныма кёреди. Созаргъа кюрешгенме былайда. Мен эталлыкъ зат, барын этерикбиз. Сау бол, Кемал. Ким да болсун, къарачай-малкъар тил сакъланыр джанындан, миллетибиз сакъланыр джанындан бир джангыз атлам эте эсе да, ёмюрю абынмасын джашау джолунда. Сен къарачайлы тюлсе десенг, ёшюн уруш этерикди не къарыусузубуз да. Къарачайлы болмазгъа джангыз бирибиз да излерик тюлбюз. Алай айтылгъанында огъурарыкъ тюлбюз. Тил таркъайса уа, миллет тас болгъанын ангылаялмайдыла кёпле. Аджашхан эсек да тас болмайын, ата джуртубузда ана тилибизни сакълаялыб, къууанч бла джашаргъа Аллах насыб берсин. Ушакъны мындан арысына келир бериуледе тынгыларыкъсыз. Эсен болугъуз.